Di House of Happiness gɛt sɔri at fɔ disebul pipul dɛn, ɔfan ɛn sɛf wan dɛn we de tap na deprived kɔmyuniti dɛn, as dɛn de ɛnshɔ fɔ sɔpɔt dɛn wit besik ameniti dɛn, wit di litul we di ɔganayzeshɔn de ebul fɔ afɔd. Insay wan intavyu wit di ɔganayzin sɛktri, Christiana Asatu Kanu, bin tɔk se dɛn semweso de provayd fud ɛn klos fɔ di pipul dɛn. Basically, wi kam fɔ kam rilocate pipul dɛn frɔm di strit ɛn fɔ kam donate foodstuffs dɛn to the people, the disabled people of Kabala, ɛn fɔ gi dɛn foodstuffs and clothes, ɛn fɔ relocate a family from the street to a home, and also fɔ fala ɔp ɔn wi kɔnstrɔkshɔn sayt we de go ɔn naw na Kabala ya, in which wi de bil a home for a woman by Yoseh Jalloh ɛn in granpikin dɛn. Dis viziteshɔn we dɛn du na di Kabala kɔmyuniti na fɔ ɛnshɔ fɔ pul di disebul pipul dɛn na strit ɛn gi dɛn shɛlta, we mek dɛnsɛf bin gladi fɔ dis kayn jɛschɔ. Sɔntɛm di dray sizin ya bɛtɛ, bɔt if ren sizin dɔn rich ya, if yu si ya, yu nɔ ebul sidɔm na do ya. Pati ɛnta insay. We di ples de lik, mi grani de go beg pipul dɛn, dɛn de kam kɔt kɔt dis pam lif ya. Dɛn put am pan am, bɔt una de si am. Wi dɔn de pan am 3 ia, 3 ia, bɔt ɛnisay we wi go, we wi go de da ia, di ɔda ia dɛn pul wi de. So wi lɛf pan dis naw, a ebul mit ɔp wit dis man ya we se dɛn gɛt ples na ya we dɛn go ebul ɛp wi fɔ lɛ wi ebul du wi agrikɔlchɔ. Di chalenj dɛn bɔku, lɛk mi so, di chalenj we a gɛt, i bɔku. Wi ɔl wi gɛt chalenj dɛn. Bikɔs wan, wi nɔ gɛt usay fɔ slip, wi de stren fɔ dan de, dɔn si, dɛn wi nɔ gɛt, we yu si wi de kam na fam so. Na we wi nɔ gɛt wi yon biznɛs we wi de du, disebul nɔto famin. If yu sidɔm na varanda, yu de du yu biznɛs, dan de bɛtɛ. Bɔt disebul fɔ kam na fam, i nɔ izi. Di CEO fɔ House of Happiness, Sidi Kamara, want fɔ du mɔ fɔ ɛp di disebul pipul dɛn, bɔt i limitɛd faynanshali, we mek i de kɔl ɔn donɔ patna dɛn fɔ lɛ dɛn sɔpɔt di ɔganayzeshɔn. Fɔ Krio News, mi na Lucian Kolanda de ripɔt.